dyma fe wedi cyrraedd y pumed ar olaf o'r camau yma trwy hanes, neu'r carlamu trwy hanes, ac wedi cyrraedd nawr ar 415 a hyd yn oed yr 20fed ganrif. Wy ddim wedi cripo mewn 11fed ganrif yr ugen to, mae'r hanes na'n rhy agos at y fi, beth bynnag. Ond o'i moyn edrych nawr, yn mynd i bwrw golwg nôl ar lle ddechreuais i gyda stereotypau am Gymru a beth yw Cymreigdod. Oherwydd, llun cynta sydd gyda fi i gyd fynd gyda'r sgwrs yma yw llun o faner a roddwyd i Senedd Cymru llynedd ac gan cwiltwyr y Coed Dion, a mae'n dathlu hanes siartiaeth yn y Coed Dion, un o'r ganolfannau cryfa. Mynd dros y siarter, dros y bleidlais i bob dyn, etholaethau cyfartal ac ati, sail yn democratiaeth ni heddi. Ces i gwrthod wrth gwrs gan y Senedd sawl waith a bu'n na gyflafan weidlyd yng Nghasnewydd yn 1839 wrth i rai o ddynion cefnogwyr y siarter ceisio orfodi ryddhau rai o'i cefnogwyr nhw. Felly mae gyda chi llun fan hyn sy'n dangos y gweithwyr yn mynd o'r pwll glo, o'r gweithfeydd, chymod, y stereotype na o Gymru diwydiannol, draw hibo cer rygbi gweg, hibo capel sydd ddim yn edrych yn rhy llawn chwaith, a sydd tafarn. Coach and Horses yn y Coed Dion oedd yn ganolfan cwrdd yr siartwyr. Ac maen nhw'n dod mes o'r tywyllwch i'r goleuni. Hibo gyda llaw, dynon o'r cer rygbi sydd yn canu mewn côr meibion, mae'n amlwg. Ac maen nhw'n anelu am y goleuni, a mae'r goleuni yn cael ei gyfleu trwy adeilad gwyn, hollol gywir, sefydliad y glywir, y stiwt yn y Coed Dion. A godwyd, wrth gwrs, trwy ymdrechion y glywir ar gyfer eu hunan addysg nhw ac ar gyfer bod yn ganolfan gymdeithasol gwer iddyn nhw. A mae'n gorffen gyda ffont y siartwyr sy'n croesi afon Syrawi yn y Coed Dion ac yn symbol gyda un o cwbl o geflyniad trawiadol o ymdrech y siartwyr dros i fod yn blaen gwreiddiau democratiaeth yn y wlad hon. Ac yn y cornel yn y gweithon, y fenyw fech yn y wisg draddodiadol jyst yn sgipo mas o'r golwg. Felly dyma chi grynhoi un ddehongliad cryf iawn o hanes Cymru, ymdrech ddyn gyffredin i fwydro neu marchogaeth neu ymgyrchu siagat gyfiawnder democratiaeth pleidlais i'r un ddynol ag ati. Felly, dyma y meth o stereotype. Mae hyd yn oed defed yn y llun yma. Mae y gweithwyr, mae'r cer rygbi, mae'r cor meibion, mae nerth llafur, mae'r bryniau, mae eglwys fach ar y bryniau, a goffa ni o bwysigrwydd crefydd ac ati. Ac dyma chi ddehongliad sydd yn rhodd i'r Senedd gan Gymdeithas y Siartwyr o Gasnewydd adeg dathlu pen blwydd yn Senedd ni yn y cenod. Ac mae'n gwilt fach hyfryd. A ar gefen y cwilt yma, mae'r ddraig a welswn ni yn cael ei ddangos ar ddechrau, yr un cynta o'r sgyrsiau hyn. Ac mae'r cwltrach yma felly yn bwysig iawn i fi gwaith menywod, dwi'n menywod, ond yn rhywtag mes o'r llun. Mae'n atgoffa ni hefyd taw Saesneg yw iaith yr ardal hon bellach, a hynny dim ond ers rhyw ganrif rhywbeth felly, a bod, achos mae'r holl labeli ar y cwilt, wel oedd yn Saesneg, bellach mae e'n ddwyieithog, ond mae hanes Cymru ar hyd y canrifoedd wedi i crynhoi yn y darn o ddenfydd gyda'r symbolau a'r stereotype yma arni. Ond o'i mynd i fwrw mlaen o fyna ac edrych ar bedwar o Gymru neu bobl a chysylltiadau â Chymru yn ystod y cyfnod ansylw, sef beth wedwn ni yr 200 mlynedd diwethaf mewn gwirionedd. Ac fel maen nhw'n adlewyrchu gwahanol agweddau ar eu hoes, a fel maen nhw'n adlewyrchu hefyd ysbryd entrepreneuraidd, ysbryd fentrus iawn ymhlith y Cymru, rhai
yn anffodus o flen ei hoes. Rhai eraill yn elwa ar bopeth oedd ar gel yn ei hoes. A phob un ohonyn nhw, hyd y gwn i, wedi diflannu o dudalennau y llyfrau hanes. Nawr, y cynta o'r rhain yw dyn eitha rhyfedd o'r enw Samuel Baldwin Rogers, neu Gwall Gofyn Nant y Glo, fel yn cael ei alw yn ei ddydd, a hefyd enw falle sy'n mynd i stico yn eich cof chi yn hirach na unrhyw enw arall, Samuel Ironbottom Rogers. Gan ei de'n llwydlo, sy'n reit ar y ffin a Chymru, ond ddaeth ei fyw yn Rhyfynwy, Casgwent, a wedyn redodd ei siop lyfrau yng Nghasgwent am spel. Yna ddaeth e draw i Pontypool, a bu yn ôl ymlaen nhw Pontypool, Pontymister, Llundain, yn dilyn gyrfa fel peiriannydd a chemegydd ar ddechrau'r 4th ganrif ar 15, pan o dynion eraill yn arbrofi yn y meysydd hynny, arbrofi oedd rhaid nhw'n wneud, o dim byd wedi setlo to. Ond rwy'n teimlo'n gryf iawn bod Samuel Baldwin Rogers yn haeddu sylw yn y hoes ni, oherwydd i ges beth oedd gwastraff. Ac fe sylweddolodd bod broblem gyda cynhyrchu haearn a glo oedd swlffwr oedd yn rhan o'r mwyn haearn ac yn rhan o'r glo. Ac yn y broses o buro yr elfennau hynny ar bwrpas diwydiant, oedd nwy yn cael ei greu a dylse'r nwy yna cael ei ddefnyddio i oleio'r gweithfeydd, felly oedd y nwy ddim yn cael ei wastraffu. Yn anffodus, doedd meistri'r gweithfeydd ddim yn gweld llygad yn llygad a Samuel Baldwin Rogers, ac o'n nhw'n gwerth gyda nhw gwastraffu glo a llosgi glo yna mynd ati i geisio ail ddefnyddio'r glo yna, neu ddefnyddio'r gwastraff yn bwrpasol. Ac oedd gan Samuel Baldwin Rogers syniadau uchelgeisiol dros ben. Fe luniodd cynlluniau ddifyr iawn ar gyfer adeiladu Bont Hafren i greu reilffordd oedd yn mynd o Brydain draw i China. Dyma oes mawr o'r un ffordd, wrth gwrs. Ac wedyn oedd hefyd wedi ddyfeisio math o ffwrnes i weithio haearn oedd ddim golygu bod chi wedi gweithio haearn yn haws, yn burach ac yn siepach, trwy roi ffwrn o gwaelod o fetel i'r ffwrnes, yn lle'r gwaelod y dywod oedd wedi bod yn cael ei ddefnyddio tan hynny. Oedd yr metal yn cael ei oeri gyda dŵr, oedd wedi dyfeisio systema, oedd wedi trio perswado haearn feistri i ddefnyddio'r system, ac o'n nhw'n barod iawn i wneud hynny, ond beth nhw ddim yn barod wneud, oedd i dalu Samuel Baldwin Rogers am i ddyfais. Felly, o'n nhw'n defnyddio'r ddyfais ac yn wfto'r dyn, a mae hwnna'n beth trist iawn. Byd y fo am hynny. Ges e ddim i ddanto. Eith ymlaen i ysgrifennu llyfrau oedd yn dal i tir fel gwerslyfrau safonol am flynyddoedd wedyn. Ac oherwydd gan y meistri ar y dyddiau yna, oedd y pŵer i gyd, ac oedd dim hawl gyda'i gweithwyr nhw dros unrhyw arian am y dyfeisiadau o'n nhw'n elwe, y meistri oedd yn cymryd y clod a'r meistri oedd yn cael yr arian. Bu farw Samuel Baldwin Rogers mewn tlodi yng Nghasnewydd. Fe gladdwyd ym mynwent hyfryd Llanfwys, Gerfenni, mewn bedd anrydeddus wrth ochr i'r wraig, oherwydd oedd ei ffrindiau fe yn y diwydiant haearn, yn y diwydiant glo, cymegwyr a metalegwyr fel fe, o'n nhw wedi rhoi arian sy'n gat rhoi graddedigaeth barchus iddo fe, oherwydd ei ofyn ar ddiwedd ei os, oedd cael ei gladdu fel tlotyn mewn bedd di nhw. Mae enw wedi cael ei anghofio i raddau pell iawn, ond o'n teimlo yn yn hoes ni sy'n rhoi cymaint o bwyslais ar bod yn ofalus am ail ddefnyddio, yn byd o gwastraffu. Fe ddyle Samuel Baldwin Rogers fod yn arwr yn plith ni am i fod wedi arddel yn syniadau ni ymhyll cyn i amser. A ches e ddim clod ni ddydd ei hunan, a chaiff o ddim got o glod lenni. Heddi a ddim yn meddwl, ond i bai bod rhywun yn penderfynu mynd ati i dynnu sylw a sgwennu llyfr falle amdano fe a'i ddewisiadau. Ond dyna chi Samuel Baldwin Rogers, dyn mor bell o flen i os. Mae werth edrych ar ei hanes mae o Wikipedia ar eich gael ar eich cyfer chi. Yr fenyw nesaf o'n mynd i edrych arni yw menyw
oedd yn bendant yn fenyw o'i hos, ond yn un oedd yn elwa ar ddatblygiadau hos hi. Tra oedd Samuel Drian yn ble nhw. Ganed Elizabeth Spencer yn ferch i dyfarnwr yn Rheforest, ger Pontypridd, yn 1847. Ac fe briotos i yn 20 mlwydd oed, ac yna bu farw i gŵr Shadrach Miles, 2 flynedd ar ôl briotas, a'i gatael hi yn weddw, un crwtyn bach just dros i flwydd ac un arall yn fabi. Ac o'r weddwdod trist na, bydd wedi bod yn destun i Charles Dickens neu i unrhyw un o awduron oes Victoria. Weddw ifanc, 2 blentyn am ddifad, fe ddatblygodd hi trwy gadw tafarnau, mor crefft i thed, i gadw tafarnau mwy. Fe etifeddodd hi busnes y Newin ym Mhontypridd oddi wrth i rieni, a hwnna oedd a fi am flynyddau y prif gwesti ym Mhontypridd ar un mwy statws. Ond oedd hi'n gweld yn glir iawn fel oedd Pontypridd yn datblygu yn dre fasnachol, ac oedd bobl busnes yn dod yna oedd eisiau gwestai parchus cyfforddus arnyn nhw. Oedd hi'n gweld hefyd mae chwareli a ballau glo a yn yr adeg ni reilffyr oedd y ffordd ymlaen, ac oedd hi'n buddsoddi'r elw yn rheini. Yna, fe welodd hi ar ddiwedd y 1915, pan oedd hi yn ei 50au, mae'r dyfodol glisgled gan yr trefi'r ffynonau, Llandrindod a Llanwrtyd ag ati. Ac fe brynodd sir Bridge Hotel yn Llandrindod. A'i droifa mewn rhyw cwta mi ganmynedd, Cawch mae fenyw, chymod, sy'n tynnu am i oed yr addewid efo'n hyn. Fe dros i y gwesti yna yn westi hynod o lwyddiannus, anferth, y gwesti mwyaf yng Nghymru yn ei ddydd a'r un mwyaf drawiadol, i safle, a'i adeiladwaith, a'i faint. Fe ddech chi ddim yn nabod efo y Bridge Hotel, oherwydd yn 1911, fe eth Elizabeth Miles draw i Ocsiwn, a phrynu holl offer a stoc gwesti oedd wedi ffeili. A phan deth hi nôl i Llandrindod, i'r Bridge Hotel, fe ddwetos i meibion hi sydd gyda hi yn y busnes erbyn hyn, maen nhw ddim yn cenol oed i hunan. Tynnu sylwyd i'r ffaith bod fawr ar bopeth, offer, llestri, carpedi a cyfanod, oedd arnyn nhw. Iawn, meddai hi, y metropol fydd hwn o hyn ymlaen, a dyna beth yw enw'r gwesti hyd heddi. Dal yn westi Llywyrchus, bydd lot ohono hi, dwi'n siŵr, wedi gyrru hibo iddo fe. Bydd rai ohono ni wedi aros yna, yn enwedig mewn cynadleddau ag ati. Felly, fe benderfynos i wedyn, oedd hi'n mynd i manteisio ar y ceir modur oedd yn dod yn boblogaidd ar ddechrau'r 20fed ganrif, a fe ges i gan ei gynllunio i godi rhes o garages yn y gwesti fel rhywbeth hollol newydd. Oedd hi ar y don, a fe sefodd hi yn fustres ar y gwesti yna yn Llandrindod, oedd hi'n rhoi rheolwyr mewn i'r Ryttegan, rheolwyr o Bontypridd, roi mebyd. Ond oedd hi'n dal i fynd draw yn gyson i fod o goleg arno fe, ac i tseco bod popeth oedd yn cael ei wneud yn iawn ac i'r safonau ucha. I thairi hi, sy'n dal i Rytteg y gwesti, i disgynyddion hi. Mae Elizabeth Miles ei hunan wedi cael ei chladdu yn ymynwent yr eglwys yng Nghlyn gyda agos at ei rieni ac at ei gŵr cynta. Ac mae'n amlwg bod yr ardal yna, Glyn yn annwyl iawn iddi, oherwydd yn ogystal â'r portread hardd o Elizabeth Miles, sy'n cael ei arddangos i chi gobeithio, mae yna lun yn yr un gwesti o Glyn sio diwedd y 14th ganrif ar 15, lle mae yr eglwys Fwrwn Fair, lle mae wedi cael ei claddu, yn canolbwynt yn y llun. A mae'r bydd argraff yn dangos yn glir iawn y partneriaeth oedd gyda ddi ar ddiwedd ei hos, hi a'i meibion a'i merch yng Nghyfres, oedd yn Ryteg, y metropol, yn Llandrindod, a phlant i plant nhw, sy'n dal i Ryteg a gwesti yna hyd heddi. Na chi fenyw, oedd yn manteisio ar gyfle, fenyw oedd yn gweld y mell, oedd yn gallu gyda'r ysbryd entrepreneuraidd a mentrus. Mae'r fenyw nesaf yma
yn fenyw o fyd academaidd. Mae hi yn perthyn i gyfnod bech yn ddiweddarach na Elizabeth Myers, o'n nhw'n gyfoedion. Millicent Mackenzie, yw ei enw hi, ces i geni Millicent Hughes ym Mryste, yn ferch i feddyg ac yn aelod o deulu ddysgedig academaidd. Ac i fyd academia Millicent Hughes. A fe ddeth I draw I Gaerdydd I wylo am swydd ar ôl hi hyfforddi fel athrawes a dysgu am sbel fach. Oedd hi'n gweld posibiliadau yn y brifysgol newydd oedd wedi cael ei acor yng Nghaerdydd. Dan bennais ifanc iawn, John Viriamo Jones, Cymro De, ac oedd hefyd yn ddyn oedd yn barod I fentro. A fe fentrodd sefydlu adran addysg I ferched. Un o gofynion mawr ddiwedd y 2015, rhoi addysg safonol I ferched Cymru. Fe ddechrau'n hefyd, ond oedd fechyn cael mwy o addysg, oedd y canrifoedd yn y ferched I wedi gwir. Nawr oedd rhoi addysg safonol I ferched yn dod yn bwysig. A dyna beth benderfynodd John Viriamo Jones I wneud. Fe sefydlwyd Millicent Hughes fel pennaeth yr ysgol fodel I ferched. Model o siwt o chi fod I ddysgu. Yng Nghaerdydd fe gwrddus I, priotos I yn athro Mackenzie ac cael caniatad I barhau ar staff y brifysgol ar ôl prioti. Achos oedd hynny yn erbyn y gyfraith prynu, roedd ddim yn erbyn y gyfraith yn 1919 ymlaen, ond dyna fe. Oedd na ryw ragfar yn erbyn menywod. Fe ges I aros mlaen. A mwy na hynny, o 1914 ymlaen, mae enw ddyn ymddangos fel aelod o Senedd y coleg yng Nghaerdydd. Ac yna yn 1910, fe phenodwyd hi I gader addysg ym Mhrifysgol Cymru. Y fenyw gyntaf I credu ym Mhrydain I gael gader brifysgol. Dwi'n ddadle bod I gader yn Reading cyfnod yna. Ond I sawl oedd I Cymru, so I stick out y fenyw gyntaf I gael gader prifysgol yng Nghymru yn sicr. Ac fe barhawodd I fyna, nes iddi hi a'i gwrdd penderfynu ymddeol a mynd I grwydro'r byd a dod I gwrdd â dyn o'r enw Rudolf Steiner, arloeswr y myd addysg. A mae'r athro a Mrs Mackenzie, mae'r athro a'r athro Mackenzie, oedd yn gyfrifol am gyflwyno syniadau arloesol Rudolf Steiner ym myd addysg I addysgwyr ym Mhrydain. Felly mae gyda chi fenyw yn un sydd yn haeddu sylw oherwydd I llwyddiannau academaidd hi. Ond yn fwy na hynny, oedd hi'n aelod cynnar yn seilog o'r Blaid Lafur. Ac fan roddwyd y bleidlais I fenywod yn 1918, a fan gais menywod y hawl I sefyll, cael ei ethol i'r Senedd, hi oedd unig fenyw yng Nghymru I ymgeisio am sedd. Sedd oedd gan y brifysgol ar y pryd. Fe gollws I, naturiol, yn bethau. Ond byd y fo am hynny, oedd hi wedi ennill rhyw bobr fach am fod y cynta eto mewn maes arall, sef gwleidyddiaeth. Oedd hi yn aelod gyson o fudiad y saffragwyr, nid y saffragetiad, saffragwyr oedd yn gweithio trwy ddilliau cyfransoddiadol, cyfreithiol, o drio cael perswad ar awdurdodau, saffragetiad yn mynd mewn am y dulliau ymwysodol o Threisgar. Nid menyw Threisgar oedd Millicent Mackenzie, ond menyw ddeallus a lluog, mentrus eto, oedd hi'n barod I fentro I sefyll etholiad. Ddim yn beth hawdd I fenyw wneud yr adeg yna, a dwi ddim mor rhwydd hyd heddi. Ond, oedd ddim yn gwybod faint o gwybod sy'n cofio amdani hi chwaith. Mae'n gwybod bod Elizabeth Myers a'i llun yn hyfryd yn y gwesti. Ond Millicent Mackenzie, mae un adeilad yn credu ym Mhrifysgol Caerdydd wedi cael ei enwi ar ei hôl hi. Ond, o'i'n meddwl bod angen I chofio hi, fel Samuel Baldwin Rogers, fel Elizabeth Myers, am bobl oedd wedi cyfrannu'n sylweddol I fywyd Cymru mewn sawl gwahanol agwedd. Nawr, mae'r person ola o'i'n mynd I drafod yn heddi yn wynidog gyda'r bedyddwyr. Ces I eni ar ddiwedd yr 415 yn 1879 ac fe ges I eni ym Mhentre Bach Lofaol Bedlinog, sef reit ar gyrion be wedyn ni, y gyrion
Posgyrddinen ar y ffordd rhwnt Coedion a Phontypridd, mae'n debyg. So o'n cadw at yn ardal i, o'n cadw at yn 5 milltir sgweri o hyd yn yr achos yma. Ac oedd William Davies yn fe biwnitog, a fe ddeth yn mynitog i hunan. Fe symutos y teulu, achos fel yma teuluodd yn neud, pryn yn teulu'r man, sy'n nhw yn gofod symud mlaen. A mlaen eth William Davies wedyn i Langadog a mellach mlaen i Sir Benfro fel weinidog i hunan. Ond mae tŷ William Davies, mae'n geni William Davies, i weld o hyd y Medlinog am y plac arno fe, sy'n gwaed yn glir yn Gymreg a mwy o Gymreg na Saesneg, achos pentre Cymreigaidd iawn oedd Bedlinog am flynydde. Mewn i'r 20 ganrif, mae neuadd y gweithwyr yma wedi cael ei ariannu gan Bwyllgor Steddfod Bedlinog yn y 20au. Gofiwch chi, oedd e'n bentre radical hefyd, achos fe gys y cyngor lleol ethol Bolsieficiad, Comunyddion, i'r cyngor lleol yn y 20au ac yn gwrtho gryndo ar unrhyw blaid arall, ond nhw'n bobl eitha radical. Ond fe eth William Davies mlaen o Fedlinog i ddilyn gyrfa fel gweinidog, a hefyd i weithio yn ddiflino gydag achosion dros heddwch ryngwladol. Cofiwch, oedd e wedi gweld y Rhyfel Byd Cyntaf. Oedd e'n rhan o'r genhedlaeth yna, oedd eisiau creu y gwell fyd. Ac yn meddwl dylsyn nhw creu gwell fyd gyda Chyngred Cenhedloedd. Ac un oedd yn hybu gwaith Cyngred Cenhedloedd yng Nghymru a thu hwnt oedd William Davies, parchedig William Davies. Oedd e'n sgrifennu, oedd e'n llythyru, oedd e'n tynnu sylw yr awdurdodau, bobl mewn llywodraeth, at yr angen i gefnogi Cyngred Cenhedloedd a phob ymdrech arall i greu heddwch rhwng pobl y byd ac i osgoi mynd i'r rhyfel eto. Ac mae e'n, mae'n siŵr bod yn ergyd ofnadwy iddo fe pan ddechreuodd yr ail rhyfel byd, ond oedd e ddim wedi danto, oedd e ddim wedi chwerthu, fe barhaodd e i weithio gyda'r mudiadau hynny oedd yn anelu i gael heddwch byd eang a chael gwell ddealltwriaeth rhwng bobl y byd. Ac i'r perwyl yna, oedd e wedi sefydlu neges heddwch plant Cymru i'r byd. Y neges heddwch sydd bellach dan nofal yr Urdd, ond sydd yn bwysig iawn fel ffordd o agor ysgolion Cymru ar hyd i blynyddoedd, fel wnaeth ei fi, fel wnaeth ei llawer ohonoch chi, dwi'n siŵr, i'r ffaith bod yna wledydd eraill yn y byd, bod nifer o ieithoedd gwahanol yn cael ei siarad yn y byd, a bod yn bwysig bod ni yn trio byw mewn heddwch gyda'n gilydd. Felly mae e'n un o gymwynaswyr mawr Cymru, William Davies. Ac mae e'n, faint sy'n cofio, y neges heddwch, os e'n cofio'n iawn, oedd y darllediad cyntaf yn y Gymreg ar y radio. Ac mwy na hynny fe eith William Davies mlaen o safbwynt ryngwladol i helpu i lunio di bob pwrpas cyfansoddiad UNESCO hyd heddi. Wel, mae plac ar ei clegesau enni sy'n nodi y neges heddwch. Dwi ddim yn sôn am ei waith gyda mudiadau ryngwladol eraill a'i ymroddiad i heddwch yn y byd. Ond mae fyna, ac mae'n cael gadw'n anrhydeddus. Yng nghanol y sgwer yng Nghyrdynog, fe welwch chi hanes y pentre wedi osod allan yn effeithiol iawn, yn Saesneg yn unig yn anffodus, gyda lluniau a sylwadau am y William Davies yn dod yn gynta yn rhestr enwogion y pentre. Mae yna gyda dynion, dim un fenyw, gyda dynion eraill, cricedwr, pêl-droedwr, chwaraewr rygbi, ysgolfeistr. Dyw e ddim yn cael y sylw a'r clod o'i teimlo i fod yn ei heiddi, oherwydd fe nath e gymaint i ddylanwadu ar blant Cymru trwy'r neges heddwch, ond hefyd ar blant y byd
pryd i chi'n meddwl am UNESCO. A'r gwaith mae UNESCO wedi wneud dros y cenedlaethau nawr i ddod ag addysg i blant ledled y byd ac i helpu nhw i weithio siagad fyd gwell. Felly, byddwn ni yn cofio y neges heddwch yn 1223, gobeithio byddwn ni'n cofio William Davies ac yn gwneud dipyn ohono fe ac yn dod â'i agwedd heddychron agored rhyngwladol, dyn oedd yn derbyn bod gan Gymru i rhan yn y byd a lle i siarad dros ei hunan gyda gwledydd eraill y byd, a hynny mewn heddwch. Licen ni feddwl bod William Davies yn haeddu cerflun, cofeb anferth, mwy o sylw na nhw'n cael nawr. Felly, dyma chi 4 o bobl sydd wedi cyfrannu yn sylweddol i fi ar gyfer Cymru heddi, a'r byd heddi. A byddwn ni'n falch iawn, byddwch chi'n cofio rai ohonyn nhw, a falle mynd i ffindo mes racor amdanyn nhw. Mae'n digon hawdd, mae gyda ni cyfrifiadur, mae'r byd gyda ni ar flaen y bysedd ni, a gwybodaeth y byd hefyd. Ond mae'r wybodaeth yna, ddyle hynny, wy'n teimlo, fod yn seiliedig ar wybodaeth am Gymru, am ei phobl a'i hanes. Nid ar stereotypau, mor annwyl mae'r wisgraddodiadol a'r chwaraemeibion a phopeth arall sydd yn rhan o'n hunaniaeth arwynebol ni. Wy'n credu bod gyda ni pethau eraill i ymfalchio ynddyn nhw ac i dynnu sylw ynddyn nhw. A fel wedes i, wrth gwrs, yr iaith yn un o'r bethau mawrion a'r Eisteddfod hefyd. Ac mae wedi bod yn bleser i fi, ac yn fraint, i gyfrannu siagat yr Eisteddfod amgen. O'i'n meddwl bydde William Davies wedi bod wrth ei fodd gyda hwn. Yn credu bydde Millicent Mackenzie wedi edmygu'r peth hefyd. Elizabeth Miles, wel, oedd hi'n Gymraes Gymreg. Dwi'n siŵr bod hi'n cefnogi Eisteddfod o byd o gilydd. A Samuel Baldwin Rogers, oes dim sôn bod e'n siarad gair o Gymreg. A meddyliwch am sylfaenu technoleg y byd modern. O'i'n meddwl bydde wedi enjoyo y cyfrifiadur, ac o'i'n gobeithio bod chi wedi enjoyo gwrando ar y sgyrsiau hyn. Diolch yn fawr i chi.